Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le, awˬ pon G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw July ha pa 7 peuˬ 2 nyi, mvuhˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 14 maˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ te gaˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ hui awˬ leuˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui loˍ ve cuˇ ve htaꞈ ga piˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui loˍ ve cuˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui awˬ leuˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ ga laˇ leh, hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ taˍ cawˬ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ teˇ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ coˆ kuiˬ maˇ cawˬ leh hk'a biˇ hk'a hawˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, paw la ve awˬ yanˇ te leh suh law hk'a te hk'aˬ htaˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ pawˆ g'a caˇ g'a dawˬ ve hk'e le, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ haˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ga piˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ ga piˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui k'awꞈ loˍ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, shu ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ga laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ ehˉ geh teˇ geh hk'aˆ hk'aw lo ca guiˇ k'ai ve yoˬ. Hk'aˆ hk'aw lo ca guiˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, nawˉ nehꞈ pehˍ mehꞈ g'uˬ pehˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'a sheˍ ve yoˬ. Hpeˆ dawˇ maˇ g'a-o shaˍ teˇ shaˍ k'a leh tuˬ loꞈ e-oˬ. Oˇ ve htaꞈ teˇ miˇ teˇ shehˍ hpaˇ g'a mawˬ leh, teˇ miˇ teˇ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'aw leh yaˇ paˍ chi ve htaꞈ haˆ g'awˬ tawˆ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ mehꞈ g'uˬ k'a suh te ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh aˬ htoꞈ ma awˬ bon te piˇ tuˬ naˍ dawˇ nyi htaˇ, teˇ miˇ teˇ shehˍ hpaˇ chi geh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yawˇ kaꞈ liꞈ maˇ g'a henˇ henˇ te chehˇ ve law ceˇ. Chi pa taw leh yawˇ htaꞈ venˇ hk'aw shiˍ hk'e leh liꞈ k'awꞈ henˇ tcuh ve, liꞈ k'awꞈ henˇ tcuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ le England mvuhˇmiˬ ve Prime Minister k'oˆ ve ဝန်ကြီးချုပ် lonˉ hpehꞈ ve Winston Churchill awˬ tsuhˇ hpoˆ hpoꞈ ve naˬ leh suh la paˇ neˇ te chehˇ ve oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ le Doctor Alexander Fleming laˬ leh yawˇ te tawˆ taˍ ve penicillin naˆ tsuhˇ htaꞈ cuˇ leh gu piˇ-a ve pa taw leh awˬ hk'aw leh Winston Churchill chi k'awꞈ hkehˇ la k'awꞈ na-e la ve yoˬ. Hpehꞈ la ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ htaˇ mehꞈ g'uˬ k'a taˉ ve chi ve lehˬ, Winston Churchill awˬ to pui hpehꞈ leh, Winston Churchill ve awˬ pa awˬ e liꞈ henˇ tcuh taˉ ve yaˇ paˍ ehˉ lehˬ, Alexander Fleming hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ taˍ loˍ ve, teˇ g'aˇ teˇ taˍ ga daꞈ g'a ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ taˉ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ pawˆ cawˬ ve mehˍ, teˇ g'aˇ teˇ taˍ cawˬ ve mehˍ, le teˇ pawˆ g'uiˬ uiˍ ve, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ haˆ uiˍ ve mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve hk'e le. Yaꞈ sheh htaˇ k'o k'ai taˍ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8:14 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ te gaˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ hui awˬ leuˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui loˍ ve cuˇ ve htaꞈ ga piˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui loˍ ve cuˇ ve teˇ yanˇ yawˇ hui awˬ leuˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ ga laˇ leh hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e nawˬ hui cawˬ ve awˬ leuˉ cawˬ ve pa taw, yawˇ awˬ loˍ chehˇ ve pa taw oˇ piˇ haꞈ k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui k'awꞈ loˍ laˇ k'o, yawˇ hui k'awꞈ cawˬ laˇ-oˬ ve pa taw, yawˇ hui cawˬ ve nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e k'o hk'a shuˍ shuˍ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ pawˆ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ, teˇ g'aˇ teˇ taˍ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ chaw chaw ga daꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, teˇ g'aˇ teˇ taˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ pawˆ le le, nyi ma le စေတနာ k'oˆ ve, nyi ma leˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh ga piˇ tuˬ loˍ ve, awˬ bon heuˆ gaˇ leh awˬ bon g'a gaˇ leh te ve maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka nehˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ k'o, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka nehˉ 1, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve, ha lehˬ ha k'a piˇ-oˆ k'oˆ ve စေတနာ, nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw te piˇ-oˆ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh chaw maˇ maˇ htaꞈ pehˍ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o nawˬ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ loˍ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ cawˬ htaˇ shu htaꞈ piˇ, hk'awꞈ nawˉ nawˬ loˍ laˇ k'o shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo te piˇ, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ ga laˇ piˇ dawˇ leh te ve taˇ te. Yaˇ haꞈ shaˉ piˇ, caˍ piˇ, taw piˇ, hu piˇ k'oˆ ve chaw teˇ nyi k'o chaw mawˇ htaꞈ k'awꞈ hu laˇ piˇ dawˇ leh hu ve k'o maˇ cawˇ. Yaˇ hpehꞈ ve pa taw haꞈ shaˉ piˇ ga piˇ te piˇ ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pa awˬ e awˬ bon g'a leh awˬ bon g'a dawˇ nawˇ leh chaw mawˇ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ htaˇ cawˇ ve, awˬ bon g'a gaˇ leh te ve taˇ te k'oˆ ve, iˉ shiˍ cehˬ ti leh iˉ shiˍ caˇ gaˇ ve tiˉ k'o, iˉ shiˍ cehˬ g'a ti ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ hu duˬ k'oˆ ve chaw heh caˇ gaˇ leh maˇ heˆ. Chi htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ sheˍ. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Eˇliˇyaꞈ meuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ Eˇliˇyaꞈ caˇ tuˬ caˍ piˇ ve pa taw, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ caˇ tuˬ loˍ la ve htaˇ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chaw awˬ e awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ caˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw jiˆ oˇ jiˆ taˇ te ce. Ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ bon te leh hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 27, 28 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 27, 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi hk'aˬ hk'e le le k'o, nawˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ-oˆ. Nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ chi beuꞈ kaꞈ ga piˇ hpehꞈ ve, hpehꞈ chehˇ ve k'o, shawˉ pawˍ hehꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ taˇ k'oˆ piˇ le. Chi beuꞈ ga piˇ g'a ve awˬ shawˉ pawˍ laˬ, aˬ meuˍ laˬ, hk'awꞈ nawˉ laˬ k'oˆ leh taˇ k'oˆ chehˇ ce. Ga piˇ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ ga piˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ te piˇ-a. Aˬ meuˍ shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi nawˬ maˇ co-e naˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ awˬ bon g'a gaˇ leh ga ve tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh ga piˇ tuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ teˇ taˍ cawˬ puiˉ-a k'oˆ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ te piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ nyi k'o ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma k'aw ve nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ maˇ dawˇ leh te piˇ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ lehˬ, Sawˉluꞈ geh lo maꞈ yaˇ te chehˇ ve Daˍviˆ htaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ ve aˉ poꞈ teˇ hpaˍ, yawˇ vawˆ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ piˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve. Awˬ pa Sawˉluꞈ Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ laiˉ pawˆ gu kaꞈ, Yawˇnaˍtanˍ chi Daˍviˆ htaꞈ haꞈ jaˇ leh awˬ pa paˇ awˬ maˇ chehˇ leh, awˬ chawˇ paˇ awˬ chehˇ leh ponˬ piˇ ve ga piˇ ve htaꞈ te taˍ ve. Awˬ pa yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ Daˍviˆ paˇ awˬ tiˉ chehˇ ve, Daˍviˆ awˬ ngaˬ tiˇ pehˍ k'o nawˬ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh laˇ tuˬ mehˆ, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve vaˬ k'oˆ ve Sawˉluꞈ. Hk'e kaꞈ Yawˇnaˍtanˍ awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ leuˆ yuˬ k'o yawˇ jawˇmawˇ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e ceh ceh awˬ chawˇ htaꞈ nyi ma k'aw leh te taˍ ve chaw chi awˬ maꞈ bawˆ kuiˬ lo suh ve yoˬ. Yawˇ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve yaˇ paˍ Meˍfiˆboˇshehˆ k'oˆ ve chi chi g'eˇ htaˇ kaꞈ hpehˇ ce leh hkui she tcuh leh yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ ve. Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Meˍfiˆboˇshehˆ htaꞈ hawˉ yehˬ hk'aw lo kuˬ teh taˍ leh, caˍ piˇ taw piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ bon ngaˬ yaˇ co-e gaˬ k'o awˬ bon g'a piˇ dawˇ leh, Yawˇnaˍtanˍ chi hk'e te taˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te taˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve Daˍviˆ chi awˬ hk'aw leh, Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ htaˇ awˬ leh meuˇ k'o awˬ yaˇ awˬ co-e gaˬ leh awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma daꞈ leh nyi ma leˬ leh te piˇ-a ve chi a hk'e le maˇ heˆ. Awˬ chawˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ law k'oˆ lehˬ, neˬ maˇ te piˇ-a ve chi teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o neˬ maˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ chawˇ tehˬ tehˬ maˇ heˆ leh mawˇ jeˬ cawˬ htaˇ g'a caˇ htaˇ neˬ maˇ pawˇ ve chaw tiˉ k'o neˬ maˇ haˍ laˇ k'o, neˬ maˇ paˆ awˬ maˇ neˇ taˍ. Chi pa taw awˬ chawˇ tehˬ tehˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ ca leh awˬ chawˇ tehˬ leh nyi ma k'aw ve chaw htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a leh te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ taˍ cawˬ puiˉ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ ga piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha haꞈ yuˬ-a laˇ k'o, nawˬ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ te laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leunˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Chiˇ mvuh ve liꞈ 41 maˬ ka nehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ le, Haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Yawˇ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ tcuh tuˬ yoˬ. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ baˬ taˉ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui naˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ga piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ chehˇ sha la piˇ tuˬ yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh te piˇ puiˉ ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ teˇ pawˆ teꞈ chi hk'e te piˇ taˍ ve chaw loˍ la k'o, k'awꞈ ga piˇ tuˬ yoˬ, k'awꞈ te piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ toˇ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ awˬ pon, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ zuhꞈ kuiˬ, hpui lawˇ teˇ hpaˍ, aˬ miˍ kawˆ faiˇ teˇ hpaˍ, caˇ kuiˬ teˇ hpaˍ gu piˇ ve Shuˉneˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ miˇ ma awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma lehˬ, yawˇ ve yaˇ maˇ cawˬ htaˇ, yaˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon Eˇliˇshehˇ k'awꞈ te piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 8 te leh 1 hk'awꞈ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Meuꞈ ve kaˇ ve pa taw awˬ mvuh mvuhˇmiˬ awˬ lo hpaw e ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve, awˬ e awˬ yaˇ chi chi yonˍ laˇ k'oˆ ve, yonˍ k'oˆ ve chi htaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ maˇ te caˉ htaˇ, tawˆ la taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ shawˍ leh k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ loˍ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ te piˇ ve teˇ hpaˍ taˍ leh, haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ a ve chi awˬ, teˇ nyi nawˬ loˍ laˇ k'o, G'uiˬsha chaw nawˬ awˬ bon k'awꞈ te laˇ tuˬ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, loˍ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ taˍ cawˬ ve yoˬ. Cawˬ haˍ ve k'oˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ taˍ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ mehˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ loˍ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Htaꞈ tuˬ hpehꞈ htaˇ k'o hk'a jehˇ zuhˆ vaˇ piˇ a, Peˍtehˍ hpehꞈ htaˇ k'o hkanˍ k'oˆ ve chi hk'e maˇ heˆ leh, lehˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ taˍ gaˬ la puiˉ ve pa taw, shu g'a hkanˍ ve awˬ taˍ htaˇ, nawˬ hk'aˬ leh hpehꞈ sha leh hk'a lehˬ te piˇ ga piˇ ve k'o, nawˬ g'a k'awꞈ hkanˍ ve awˬ taˍ k'awꞈ gaˬ k'o kaꞈ shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ leh k'awꞈ ga laˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha kaꞈ shu loˍ ve awˬ htaˇ te piˇ taˍ ve chaw hpawˇ lo chehˇ leh, yawˇ loˍ ve k'o k'awꞈ ga piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ka tiꞈ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ teˇ taˍ cawˬ ve pa taw, taˇ dawˆ geuˬ, taˇ g'aˇ uiˍ, taˇ caˆ meuˍ, taˇ hkuiˍ mui, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leˬ ve Saˍtanˍ nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, ga piˇ tuˬ cawˬ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh ga piˇ te piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Haꞈ pehnˇ ve leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ taˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ g'uiˬ uiˍ k'o teˇ pawˆ haˆ uiˍ ve k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh hpehꞈ sha paw sha ve awˬ yanˇ htaˇ, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ leh tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve naˬ ve gawˬ ve leh haˍ ve g'awˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, shu k'awꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ taˍ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve leh, G'uiˬsha kaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e le hk'a dehꞈ na yuˬ leh, yaꞈ nyi daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma to ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ leh, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ g'a keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh piˇ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ha naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na e la ve, a shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ awˬ pon dawˇ hpfuhˆ ve chaw k'o dawˇ sha la ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ a htaˇ nyi ma k'awˇ hehˍ lawˬ hehˍ k'ai ve leh maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve, haiˬ ve canˇ paˍ laꞈ sheh hk'oˆ kaꞈ g'a ponˬ leh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi htaꞈ hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ uˉ peunˍ laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ mawˇ la ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi haˍ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ haiˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ-oˬ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ tuˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ g'aˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve kanˉ te g'a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Shu haiˬ ve teˇ laˇ kaꞈ awˬ haiˬ maˇ te hk'awꞈ leh ngaˬ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ la biˇ la tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ a ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ ha k'a ve hk'awꞈ gaˬ la sheˍ. Ngaˬ lawˬ ve hkawˇ na laˇ sheˍ. Ngaˬ geh cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve bon piˇ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ te caˇ leh, nawˬ geh k'awꞈ laˇ maˇ haꞈ-oˬ. Yaꞈ nuˇ kuiˬ maˇ jaˇ ve ngaˬ hk'e ve chaw htaꞈ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve bon piˇ laˇ.